copak je vám všem uprdele, co se té holce stalo? Mohli by ste sa krotiť vo výrazoch. Pani, já jsem jenom obyčejná lopata, mluvím, jak mě zobák narost. Ale vím, co říkám. Jestli vám vyhovuje líst někomu do prdele, do zadku, tak si tam klidně zalezte. No toto vy dopustíte? Prosím vás, pán Binder, miernite sa, sme v škole. Málem jsem zapomněl, já jsem myslel, že jsme ve kšeftě. Je to přece kšeft. Prosím vás. Dobre, vieme, čo ste zač. Prosím? Prosím vás, netvárte sa, že... No tak to dokončete. Ale netreba. Dobre, všetci vieme, čo ste zač. Dobře, dokončete to, prosím, vieme, ano? Ako mať minulosť. Jablko nepadá ďaleko od stromu. Viem vedieť to čerta, o čom to tu hovoríte. Samozrejme. Tu pán Binder bol právoplatne odsúdený za násilnú trestnú činnosť. Chcete to snáď poprieť? Ne, to nechci a ani nemůžu, pane doktore. Víte, jeden hajzl, co si myslel, že je nedotknutelný, stejně jako vy, byl hrubej k mojí ženě. A tak jsem mu nakopal tu jeho tvarohovitou prdel, takže teď půl roku schůzuje ve stoje. Vážte slova, mám tu 30 svedkov, ešte jeden vulgarizmus a podám na vás trestné oznámenie. Ak ten človek okamžite neodíde, tak odídem ja a garantujem vám, že to bude mať právnu dohru. Nenechám sa beztrestne urážať. Pán Binder, musím vás požiadať, aby ste opustili miestnosť. Ne. Počuli ste súdružku riaditeľku? Jo, slyšel jsem tebe taky. Komu tykáte? Soudruhovi, soudruhu! My soudruzi si totiž tykáme. Tak, nebudu rušit soudruzi. Pokračujte. Prepačte, potrebujem si odskočiť. Kde je toto?